Atividade jogu kompetisaun Tasa Futsal Papa Francisco Cup ne'e organiza husi komunidade aldeia 12 de Outubro, no partisipa husi ekipa futsal hamutuk 35, kompostu husi ekipa futsal mane 24 no ekipa feto 11. Objetivu husi atividade jogu kompetisaun ne'e, komunidade aldeia 12 de Outubro organiza hodi kria lasu amizade entre juventude sira iha aldeia refere, aleinde ne'e relembra fila fali prezensa líder Igreja Katólika Papa Francisco estadia iha Timor-Leste. Prezidente Komisaun Organizadora hateten, jogu kompetisaun ne'e importante tebes ba joven sira hodi koñese malu di'ak liután iha futuru. Ita kria eventu futsal ida-ne'e, la'ós para ita atu hetan prémiu mak ida-ne'e mak ita-nia objetivu, maibé ida-ne'e hanesan asaun ida para ita bele koñese malu di'ak liu iha ita-nia aldeia ida-ne'e. Tanba maioria jogadór ne'ebé mak iha ne'e la sees husi aldeia seluk, husi mós aldeia 12 de Outubro. I ita selebra mós vizita Sua Santidade ita-nia Papa Francisco ne'ebé mai iha tinan kotuk ne'ebá. Ao mesmo tempo, ita mós selebra mós ita-nia aldeia nia loron, Sua Santidade Papa João Paulo II ne'ebé vizita iha tempu 1989. Jogu ne'e sei hala'o durante fulan ida, hahú iha fulan ne'e no sei termina iha fulan Outubru. No tuir planu, parte komisaun organizadora sei prepara mós prémiu hodi oferese ba ekipa futsal ne'ebé maka sei sai kampiaun iha jogu ne'e. David Gonçalves, Abraão Amaral, GMN.